Amına koyduğum evladım. Erkeklik oyunun bakalım varsan sen gelişine pozisyon uygula. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Erkeklik oyunun bakalım varsan sen gelişine pozisyon uygula. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Varsan sen gelişine pozisyon uygula. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Dur abi. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Evet. Evet. Öyle mi Harut? Evet. Evet. Aman ne kaldığını sıkıntı şirketin asabını tanımıyor gibiler. Amına koyduğum evladım. Erkeklik oyunun bakalım varsan sen gelişine pozisyon uygula. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Bakalım varsan, bakalım varsan, bakalım varsan, bakalım varsan, bakalım varsan. Amına koyduğum evladım. Erkeklik oyunun bakalım varsan sen gelişine pozisyon uygula. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Erkeklik oyunun bakalım varsan sen gelişine pozisyon uygula. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Erkeklik oyunun bakalım varsan sen gelişine pozisyon uygula. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Erkeklik oyunun bakalım varsan sen gelişine pozisyon uygula. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına koyduğum evladım. Değil mi?
bağırsağınızın girişine kadar fonksiyon uygulattırın lan bana. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi? Amına kodumun evladı. Erkeklik olarak bakalım bağırsağınızın girişine kadar fonksiyon uygulattırın lan bana. Amına kodumun evladı. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi? Amına kodumun evladı. Erkeklik olarak bakalım bağırsağınızın girişine kadar fonksiyon uygulattırın lan bana. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi? Erkeklik olarak bakalım bağırsağınızın girişine kadar fonksiyon uygulattırın lan bana. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi? Amına kodumun evladı. Erkeklik olarak bakalım bağırsağınızın girişine kadar fonksiyon uygulattırın lan bana. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına kodumun